Ebyeye. Owabaireho rdc wa Ntungamo Kada Geoffrey Mucunguzi natungwa akakumu aha nshonga z'okuryangatanisa eitaka rya banyaanya baishento eririkwingana hiika emwe n'obucweka 82 omu kyaro kya Nyabirerema ekirikushangwa omuri Rushozi omuri Sheema Municipality aho chairman w'entebe y'okubanza yamunaabira engaro. Bakaija banyetaho nangwa bareeta omusaveya baakora ensharo nainga baabagana buri omwe yaatunga ekicweka eki. Abaishiki abo eki bakufa nainga eki bakutonganira n'omubagano ogwa ishebo ou barikweta Mwirima George kandi oguri aha maapu aha ab'ekika ahu baikirizaingine bakareeta omusaveya akakora saveya egyo. Aha niho yaayongyera okushoboororera ku yaacwekire eishokye aha mutwe bwanyima ya banyaanya b'eishento ba Kada Mucunguzi okwija kwiguraho omu ofiisi ye esaabiiti ehweire ku Kada Mucunguzi yaabateera enkoni. Ekiro kimwe ekyo kihweireho ekyo, naahurira okumanyisibwa abaishiki bakwija aha bakurira bakuteera enduuru, nangwa abamwe bakaba baine obufuta ngu mucunguzi ou ndikumanya nka Kada Mucunguzi ngu yaamuteera, yaamuteera. Wade yes hakaba hariho nanka obumanyiso oburikumanyisa ngu yaatunga obufuta kwonka hati tinkumanya ekirikugyenda omu maisho. Abateirwe baarugayo baashoboorora ku Baateirwe baaheza kushangwa barikurambura eitaka ryabo eryabahairwe kurabira omu buhandiikye, ahi Kada Mucunguzi yaashaziremu kubyara ebicoori n'omwani. Kati akaba naaza kuntsimba egi naagiteera, ku naagiteera yanteera egi, yanteera egi, yaahereruka n'egi. Hati nasheesha n'eishookye. Nyowe nabimanya naza kugura naija tuze kuhoza na lawyer na mukuru we akamugumya akamuterera yamugambira Eitaka ry'abaana nofa ki nari? Kandi tumanye ngu n'eitaka ry'abaana ba Mwirima nofa ki nari? Ati nyowe ninza kuhoza nabo. Iwe bandekye nyowe ninza kuhoza nabo. Aba obwahati nibeterera omuranga ahari abarimu mukuru w'eihanga kutaaha omu nshonga ezi. Purezidenti nyine ngu aturwaneho, aturwane atumanye nk'abaana baitu bambe mbwenu n'omuzaire eby'amataka ayosire nabireeba, abaingi tibakwenda kumanya mafuuzi omuntu ku akuba yakukiraho ayenda ngu akurye akurye mbwenu ohweho hati kada mucunguzi weena atire ngu titwine sente kandi titwine na buyambi bwona. Sam Orikunda omuhwezi wa rdc Sheema yaarahira kandi yaakomba aha eitaka ku arikuza kureebeka ngu abakazi abo baatunga oburingaaniza. So niinyenda kubahumuriza ngu nituza kubayamba tukwataniise na pooriisi kureeba ngu baatunga justice. Omu kugambaho na Kada Geoffrey Mucunguzi, Aha simu arikujunaanwa omushango gw'okuturugunya ogwaigurwa aha pooriisi ya Sheema Central. Ebi nibyo yaashoboorora. Handling hati wangira ngu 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 oine reference which reference is that it is what? Bakuvunana assault kugira ngu okabateera. Ekyo tinkukimanya. Ku okubona akanya oku orikumanya nohurira nohurira ngu ndi omuri ekyo. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema.